in excelsis Deo. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Omnipotens misericordiae Deus, quia defensionem populi Christiani, in Beatissima Virgine Maria perpetuum auxilium mirabiliter constituisti, concede propitius ut tali presidium uniti certantes in vita, victoriam Deos de maligno consegui valeamus in morte, ere famulos tuos papam nostrum Leonem, antistitem nostrum Iesum, regem nostrum cum populo sibi commisso, et exercito suo ab omnia adversitate custodi, pacem et salute nostri concede temporibus, et ab ecclesia tua cumta repelle nequitiam, et omnes errantes ad unitatem ecclesia revocare, et infideles universos ad evangeli lumen perducere, et fructus terre dare conservare dignieris. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium Tuum,
Vite convivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Lectio Libris Sapientiae. Ego quasi vitis fructificavi suavitate modoris, et flores mei fructus honoris et honestatis. Ego mater pulcre dilectionis et timoris et agnissiones et sancte spei. In me gratia omnis vi et veritatis, in me omnis spes vitae et virtutis. Transite ad me omnis qui concupiscitis me, et a generationibus meis implemini. Spiritus enim meus super me ducis, et hereditas mea super me let favum. Memoria mea in generatione saeculorum. Qui edunt me aduc exurient, et qui vivunt me aduxisient. Qui audit me non confundetor, et qui operantor in me non peccabunt. Qui elucidant me, vitam aeternam habebunt. Somo qui audit me et ad fodes meas quotidiae et observat ad postes hostii mei.
Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Luca. Gloria tibi, Domine. In illo tempore exurgens Maria habit in montana cum festinatione in civitatem Iuda, et intravit in domum Zacharie, et salutavit Elisabet. Et factum est, ut audivit salutationem Mariae Elisabet, exultavit infans in utero eius, et repleta Spiritu Sancto Elisabet, et exclamavit voce magna et dixit, benedicta tu inter mulieres, et benedictus fructus ventris tui. Et in Deoc mihi, ut veniant mater Domini mei ad me, et cenim ut facta est vox salutationis tuae in auribus meis, exultavit infans in utero meo. Et beata quae credidisti quoniam perficientur ea, quae dictam sunt tibia Domino. Et ai Maria, magnificat anima mea Domino, et exultavit spiritus meus in Deo salutari meo.
et omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ore sum corda. Ademus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Benedignum et justum est tecum est salutare. Nos vivi semper et ubique gratias agere. Domine Sancte Pater omnipotens eterne Deus, et te in festivitate beate Mariae semper Virginis collaudare, benedicere et predicare. Quet unicenitum tuum Sancti Spiritus ovumbratione concepi, et virginitatis gloria permanente, lumen aeternum mundo effurit, Iesum Christum Dominum nostrum. Requiem majestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes, tremunt potestates. Celi celorumque virtutes ac beata Seraphim, socia exultatione concelebra. Unquibus en nostras voces, ut admittiu beas te precamus, supplici confessione dicentes. Sanctus, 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 Dominus Deus, Sanctus,
per omnia saecula saeculorum. Oremus, precepti salutaribus moniti, et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo.
Confiteor de Onnipotenti, Beate Mariae Semper Virgini, Beato Michaeli Arcangelo, Beato Ioanni Battiste, Sanctis Apostolis Petro e Paulo, Omnibus Sanctis et tibi Pater, quia peccavi, nimis cogitatione verbo et opere, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Arcangelum, beatum Ioannem Baptistam, Santos Apostolos Petrum et Paulum, omnes santos et Pater, orare pro mea Dominum Deum nostrum. Misereatur veste omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Indulgentiam, absolutionem et remissionem peccatorum vestrorum, tribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Etiam Dei ecce qui tollit peccata mundi.
Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Adesto Domine populo, qui partecipazione corporis et sanguinis tui reficientur, ut sanctissima tua genitrices auxiliante, ab omni malo et periculo liberetur, et in omni opere bonu costuriatur. Ere famulos tuos papam nostrum Leonem, antistidem nostrum Iesum, regem nostrum cum populo sibi commisso, et exercito suo ab omnia versitate custodi. Pacem et salutem nostri concede temporibus, et ab ecclesia tua cundam repelle nequitiam, et omnes errantes ad unitatem ecclesiae revocare, et infideles universos ad evangeli lumen perducere, et fructus terrae dare et conservare digneris. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium Tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite missa est. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.